Пожелайтеріңіз. Следующий вызывает гости из Индии. Индер Мохан Синг, Гуджаран Синг. Индийская композиция «Парагаля». Бұрғы жүректе қолдап қойыңыздар, әне құрметті қонақтар. Thank you.
Қошемен, ең жаңа келген қонақтарымыз. Келесі кезекте Моңғолиядан келген Батсуф Согнян Жаманхан қабылдаңыздар. Следующим выступает Акоп Халатян, Ашхарос Ахчим Каши, автор Рашук Саянова. Встречаем.
Акоп Халачян, Республика Армения. Келесі кезегі бізде, құрметті қонақтар, көк түріктер ансамблі тағы ордамызға қарсы алыңыздар. Ансамблдің ерекшелігі көптеген әлемнің аспаптарында өнер көрсету. Келесі кезегімізде ин халықтың әуені Парфлейдада ойнайтын Шолпан Зинагадул және Серік Павлов. Қарсы алыңыздар, көп түріктер ансамблі сіздер үшін. Келесі орындалатын араб халқының әуені